Il tape sur son clavier, c'est un coup de plus sur son passé. Chaque lettre pour effacer les douleurs, les faux baisers. Il porte un casque pour se cacher, pour pas entendre les gens crier. Il porte un masque à son lycée, fait des sourires, des vannes salaces, sur la drogue, les filles et l'alcool. Il sort jamais de sa carapace, même devant ses potes à l'école. Vous dites des mots menteurs, des trucs débiles avec des fleurs. Vous faites semblant d'ouvrir vos cœurs avec tous vos discours rieurs. Alors, il met des écouteurs pour pas vous écouter. Et il continue ses blagues en se disant, vaut mieux rire que pleurer. Pourtant, ses yeux créent des vagues que les rires n'arrivent pas à briser. Il déchaîne les torrents sur ses jeux vidéo. Il y abandonne tous ses idéaux. Il s'arrête de penser à sa situation. Il ne rêve plus à l'illumination. Il veut juste arrêter de réfléchir. Remplace les questions par des sourires. Abandonne la réflexion pour des faux rires. Il crie sur les étoiles pour enfin se libérer. Elle sent ses confidentes prêtes à lui parler. Ses phrases filantes contredisent la société. Il veut tout dire mais ne peut pas. Ça fait un moment qu'il a perdu la foi. Le casque sur la tête, le masque sur le faciès, sourdité à nos colères, camouflé à nos galères. Il n'y a personne sur terre qu'il voit. Quand on le bouscule, on le détruit. Ça fait longtemps qu'il n'a plus de voix pour crier qu'il est en vie. Pour crier qu'il est en vie. Il écrit des poèmes pour dire ce qu'il pense. Il se répète des phrases qui n'ont aucun sens. Il parle aux étoiles et exprime ses souhaits. Mais le plus souvent, il fredonne une chanson qui fait « Je rêvais d'un autre monde où la terre serait ronde, où la lune serait blonde, où et la vie serait féconde. » Il remonte la pente au lycée, retire ses écouteurs et écoute les gens parler. Il a cessé de penser à son passé. Il a tracé sans effacer ses douleurs, ses faux baisers. Il a écrit sur lui pour en parler. C'est un texte un peu morbide, mais maintenant mon sac est vide. J'ai pris la parole, une addiction comme à l'alcool, envie de monter sur scène et de défendre la vie qui est la tienne. Je tiens mon micro pour prononcer ces mots. C'est important de temps en temps de livrer ses sentiments.